Nii, tere tulemast siis kõikidele Võrgustik võrgustab seminarile. Tere tulemast ka meie veebivaatajatele. Üks seminar on olnud pooledest nädalaga lihtsalt täis. Üle 130 inimese registreerub. Noh, oktoobris selgus, et mõned ei taigeks, eks ole, et mõned ei ole veel kohale tulnud. Või siis saabavad meile siis päeva jooksul. Et ma usun, et täna kindlasti siis tuleb üle 500 kliki või rohkemgi veebivaatajatest. Nii et kutsuge teised ka siis kuulama, kes siis meid internetikanalis vaatavad. Digipöörasus on väga vahva sõna. Ja mulle väga meeldis ka Ilmar Tomuski raamat, kui ma selle mingi aasta tagasi sain, siis umbes tunni ajaga ma ahmisin kogu selle raamatu enda sisse, otsides, milline mina neist tegelatestest olen, millised on meie õpetajad ja milline on meie koolijuht. Ja ära tundmisrõõmu oli päris palju. Nii et kellel seda raamatut veel ei ole, siis raamatukogus saab, ma ei tea, kas poeletidelt on juba ära rabatud kõigile. Ja täna tegelikult me mõtlemegi hästi palju selle üle, et mis see digi meie koolidega siis lõpuks teinud on. Et kas see on olnud siuke tore uuendus ehk upgrade või on see tegelikult midagi laiemat ehk siis transformatsioon. Ja täna üritamegi sellele vastused saada. Vähemalt nii palju, et kui meil õnnestub. Meil on väga head esinejad, väga põnevad vaatenurgad. Ja mina võtan täna sellise kriitiku rolli, nii et mul on päris raske, et olles siuke, ise ma olen kunagi mõelnud ka, et ma võiks ka olla evangelist selle koha pealt, et toome digi kogu aeg maale. Nii et teist rolli on päris raske võtta, aga nagu siis püüame, et küsime siis karme küsimusi, et kas see siis lõpuks ikkagi meile mingi kasu on toonud ja kus me siis tegelikult näeme, et see digi aitab. Ja sellepärast ma alustangi ka sellise hirmujutuga. Ja räägin nende inimeste nimel, kes ei ole veel digi endale omaks võtnud või ka leiavad hästi palju probleeme kõikides asjades, et me peame kuidagi oma asutuses ka nende inimestega hakkama saama, kes neid küsimusi küsivad, mida mina olen välja uurinud 2014. aastal. Ja täna saate teie ka väikselt osaleda ühes uuringujupis, nii et võtka ma nutikad juba valmis, et saate kohe siit tingi ja saate siis ka hääletada. Olen seda esitlust esitanud mitmel maal. Ja tuleb välja, et need samad probleemid on ka teistel maadel, et ei ole ainult Eesti mured. Et ka teistel maadel täpselt samamoodi ei saada asjadega nii hästi hakkama. Aga ütleme niimoodi, et kui me keskendume ainult probleemidele, siis me saamegi probleemid. Et tuleks keskenduda lahendustele. Ja ma loodan, et minu järgnevad esinejad keskenduvad siis hästi paljudel lahendustele, et mind siis ümber lükkata ja ära maandada. Ehk siis teil on siin link, teil on siin QR-kood. Et kes tahab, siis kiiresti saab osaleda. Et veebist ka siis ootame tugevat osalemist. Võite jagada Facebooki sedaadi, võite jagada Twitteri sedaadi, igas kanalis. Võite saata e-maili listi, et siis ütleme 20 minuti jooksul on võimalik osaleda selles uuringus. Teeme kiiresti. Vaatame, palju klikke kokku saame. Igal järgmisel slaidil on see sama link olemas, et kui sa nüüd ilma jäid, siis kohe saad uuesti selle. Aga mis mured siis 2014 aastal inimesi, ehk siis haridustehnoloogia, IT-juhti õpetajad valdasid, mille pärast digi ei saanud nagu nakkama. Et kõige suurem mure, vahendite puudumine. Lastel isenesest nagu on olles asjad olemas, aga ikka õpetajad ütlevad, et pole. Et õpilastel on erinevad vahendid, et kellel on seal mingisugune õun kaasas ja kellel on seal mingisugune aken kaasas ja kellel on et ja mida kaasa tassitud, üks mingi roheline kell. Ja et mina õpetajana ei pea hakkama saama sellist asjadega. Et koolile võiks osta vahendid. Nii, ja siis osad koolid on siis ise juba soetanud ja minu mõnest nüüd see suur haridusministeeriumi ITSA projekt on ka nüüd vaikselt jõudnud koolideni, kus siis on asjad nagu peaksid laekuma. Et meie kool sai siis 36 lauarvutit, me valisime seda ja võtsid tahvelarvutit. Ma olen kuulnud, et teised meie linnakoolid võtsid siis endale Applit ja kes võtis Android ja kes midagi muud. Ja nagu see me on pandud. Aga mis edasi saab, ma küsiks. Et täna on see me pandud, me saime mingisugune 20-40 seadet, no sellega katab siis ära paar tundi. Ja siis kui iga päev kasutada, siis ütleme 70 tundi nädalas kooli peale saaks. Aga palju on koolitunde üldse kooli peale? No rohkem, eks ole. Et lõpuks tegelikult me jõuame ikkagi sinna, kui on jõudmas ka kõik suuremad maad. Me peame võtma kasutusena õpilaste omad vahendid.
et see seeme on tore selleks, et õpetaja endale saaks proovida, et tal oleks kindel tunne, et temal on üks ja sama seade, mis tema kolleegidel saab nõu küsida, aga meil ei ole mitte midagi muud varianti, kui siis võtta see vast kasutusele. Sest et need samad seadmed, mis on saanud, olema vananevad, 3-4 aasta pärast hakkate jälle kurtma, et ei ole, ei tööta, vana jääb, ei lähe käima, mis iganes, ammu ära lõhutud äkki kogemata. Aga siis lapsevanemad üldiselt ostavad lastele neid seadmeid. Ja siis, kui laps selle ära uputab seal kuskil, tahab uut seadet seada, see uuendus on tänapäeval selline, et kõigepealt lõhun ära, siis on uue kohe. Et siis nad ostavad ju jälle uue seadme. Et ma usun, et neid, kes pöörduvad tagasi nuppudega telefonid poole, on ikkagi nagu sükkui vähemus. Et siis te ütlete, et no siin eespingis juba näidatakse, et mõni on, minu elukaaslane kasutab ka nuppudega telefoni ja siis eile helistas mulle küsis, mis linnas toimub, miks liiklus ei saab. Võtsin, noh, vaat näed, ei ole nutitelefon, sai saa teada, et oli pommi ähvardus, eks ole. Istud seal bussis. Nii kaua kui vaja. Aga ühesõnaga vahendide puudumine on olnud läbi aastate kogu aeg probleem. Ei ole meil olnud pastakad, ei ole meil olnud Intelpenne, ei ole meil olnud joonlaudu, kalkulaatorid ka polnud. Noh, paari aasta pärast olid kõigil asjad olemas. Et tegelikult see on sihuke lahendatav asi. Nii, no nüüd saime oma tehnika kätte. Aga mis me taga siis teeme? Et jälle erinev kogemus. Õpetajad siis nagu oskavad mingisugused asju, osad asju oskavad õpilased ka ja siis tuleb välja, et teatud asju õpilased ei oska. Õpilased ei oska hariduslikult asju kasutada. Õpetaja eeldab, et kui nautikas on bios õpilasel, küll ta juba seda hariduslikult ka kasutab. Ei kasuta. Hariduslikult kasutavad asju ainult üldiselt õpetajad ja kui nad on lastele õpetanud, siis kasutavad ka õpilased. Kui te olete vanemad ära harinud, siis kasutavad vanemad ka. Muidu on meelelahutus. Ehk siis kui teie räägite koolis, et jee, me ei hakkame mingi mängima või teeme midagi põnevat, siis lapse vanem näeb oma last iga õhtul nüüd ikkaga mängimas ja ta seda ei taha. Nii et tuleks nagu hakata rääkima hariduslikust sisust ja mida me seal teeme. Aga jube nõme olukord on ikka küll, et sa nagu teed oma tundi, siis wifi kaob ära või siis ongi nagu stabiilselt, et kella 10-12 nii saavad ainult 7% inimesi sisse. Või siis on see, et kuu lõpus sai kõigil oma isiklik mobiilikrediit läbi, ehk siis enam ei saa tõmmata asju ja siis on õpetajad ei saa tunde teha, sest et me kasutasime ju voski enne. Ehk siis tehnika tänapäeval ei ole usaldusväärne. Aga noh, kõik uued asjad ei ole usaldusväärselt, et me ei saa kunagi 100% kindlalt ju väita, et kõik asjad on hästi. Me ei saa ka minna klassi ja öelda, et oo, et täna ma planeerisin teha rühmatööd, siis ma planeerisin teha midagi seal paberitega ja siis lapsed ei tule kaasa. Mul peab ikka plaan B olema. Et siis õpetajaks olemiseks, kui ma kunagi õppisin õpetajaks, siis öeldi, et sul peab olema plaan A, plaan B, plaan C ja võib-olla plaan D ka. Et ei toimi kõik asjad. Et täna pole mitte midagi muutunud. Kui meil see plaan A tehnikaga ei tööta, siis meil ikka peab olema plaan B ja C ja D. Et õpetajad on nagu natukene ära unustanud seda, et tegelikult võiks ju kotis olla ikkagi see paber ja mingi muu asi, millega asju teha. Et digi ei ole ju meil eesmärk. Meil on eesmärk ja õpitulemused rohkem. Et siis ebausaldusväärne tehnika selles osas, ta on meil tore toetaja, kui ta ei tööta, siis ta ei tööta, aga me peame ikkagi asjad ära saama teha. Te saate ise siis hääletada, mis on teie meeles kõige suurem probleem praegu Eestis. Ja siis me pärast vaatame, mis te arvate. Nii, nüüd tuleb välja, et õpetajad ka ei saa ühtemoodi asjast aru, et me ei ole nagu üks ühele. Meil on õpetajad erinevast generatsiatsioonist ja väga erineva õpetamise kogemusega. Mina omal ajal läksin õpetajaks õppima ja kooli tööle ainult sellepärast, et mulle ei meeldinud, kuidas mind õpetati. Minul ei meeldinud see kool, minul ei meeldinud, et minu peale karjuti, minul ei meeldinud, kui mind suunati ja kästi ainult ühtemoodi asju teha. Mulle ei meeldinud väga palju, mis oli vanas koolis, kui mina koolis käisin. Sellest läksin koolitööle, et seda muuta. Minul ei ole, et mingisuguseid suuri eeskujusid kunagi olnud. Minul on ainult see, mida mina tahan teha, mida mina arvan, et minu õpitavad õpilased siis võiks osata. Mida mina arvan, et maailmas on oluline. Ja ma olengi seda teinud. Aga meil on päris palju noori, kes tulevad kooli, kellel on meeldin traditsiooniline õpetamine ja nemad tahavad täpselt samamoodi õpetada. Ja siis nad küsivad, et kas ma saaks 6-2 pakki paperit lasta koppimesisest läbi, sest et nii tore on ju paper anda kätte. Nad harjutavad lapsi käskude keeldudega. Klassis peab olema ju vaikus, sest et muidu ei ole hea õpetaja. Et hästi palju erinevaid probleemi on sellega, miks õpetajad ei ole ühes paadis. Sest et
mina näiteks arvan, et lapsed võiks joosta maja peal ringi, siis Ameerikas peaaegu visati mind uksest tagalt välja, et mis mõttes, et sa nüüd võtsid lapsed, lasid koridori, et nad oma peaga liiguvadki majas ringi ja nad kindlasti kohe teevad mingi pahandus ja karjuvad. Õppimine on häälekas tegevus. Peabki karjuma, peabki õppima ja peab õppima ühtsega arvestama ka, et ei peaks meil karjuma. Aga ühesõnaga, et kui sa lähed oma digimõtete ideedega kolleegid juurde, siis nemad kuulevad seal hoopis midagi muud. Tihti nad kuulevad, et nema töö nagu tegevus kasvab. Ta kuuleb seda, et ta ei ole hea õpetaja olnud. Ta kuuleb sellist nagu hiina keelt, mida sa räägid, ta ei saa aru sellest. Et kõik sellised asjad nad kuulevad. Ja kui sa uut asja hakkad õppima ja kasutama, siis sa tegelikult kuuledki sellised asju. Et need on hirmsed, koledad. Sain just ise sarnase kogemuse osaks, kus ma ka ei osanud midagi teha. Õpetajate päeval külastasime naaberkooli, mind viidi muusikatundi, meil anti Veljo Tormis regilauli, öeldi 20 minuti pärast olete laval. Ja, no võt, ma nuttes oleks välja jooksnud, karjuma hakanud. Ma tundsin, et ma tahan haarata nutitelefoni järgi, sest see oleks minu ajaks ainuke varjupaik olnud. Lõpuks me olime laval, me laulsime, kõik oli tore, aga see elamus 20 minutit ei olnud meeldiv. Ehk siis ka nutitelefoniga ma saan aru, või ka tahvelarvutiga või arvutiga, kui tuleb uus inimene, pole kunagi kasutanud, see elamus esimesed 2 nädalat ei ole meeldivad. Aga me elame selle üle ja siis meil hakkavad asjad meeldima ja siis me hakkame leidma neid võimalusi, mida meie saame kasutada. Ja kui oled sa leidnud ainult ühe äppi, mida aasta jooksul lastele seletada, siis mina näiteks digiõpetan oleksin sulle väga õnnelik ja rahul, sest oled oma esimese sammu teinud, mille on erinevad sammud. Ja noh, siin on ka selline tore asi, et tehnoloogia ole lubatud kooliruumi. Olen kuulnud, et ka mitmed nutikoolid on teinud reegli, et lapsed ei või oma nutikat siis kaasa võtta. Ehk siis jätke oma nutkoju, kasutame mind koolivahendeid. Okei. Aga kool, kus üldse mingisugust digitaalset asja ei toimu, on ka Eestis olemas. Lapsed kirjutavad kogu aeg käsitsi, nad mõtlevad kaasa. Suurepärased suhtlesed ja suurepärased kirjutajad. Aga kas nende tulevikud töö näeb ka selline välja, ma küsin? Ma arvan, et ei näe. Neilt eeldakse ikkagi digitaalsed kompetentse. Ja võtta võimalus ära lapselt seda saada, lootes, et vanemad sellega tegelevad, ma arvan, ei ole aus selle noore suhtes. Nii õpetajad tahavad abi, tahavad, et neile räägitakse, kätt hoitakse, käia koolitustel. Me oleme teinud tiigriüppega, pitsaga 20 aastat koolitusi. Teatud õpetajad on selle omaks võtnud ja teatud õpetajad 20 aastaga ei ole seda omaks võtnud. On liik inimesi, kes võtavad uusi asju omaks ja on liik inimesi, kes ei võta mitte kunagi. Ma arvan, et on mõlemad koolis väga suured väärtused, sest et laps peab saama erinevaid pädevusi, erinevaid oskuseid ja vahel see õpetaja, kes te koolis nagu vaktsiini on võtnud selle digi vastu, siis tema on ka päris põnev. Et kui kõik teised teevad, siis üks saabki sedasi nagu mitte teha ja see on okei. Aga kui terve kooli teevad, siis on nagu halb minu mõelest või kui direktor keelab. Aga kuidas siis abi saada, et kui sa hakkad nagu midagi tegema, sa ei oska, siis sa hakkad nagu ise abi otsima. Aga lootuses, et ma istun paigal ja siis keegi märkab, et mul on abi vaja, et no seda ma kardan ei juhtu. Ei juhtu ka teistel elualadel. Et siis sa lihtsalt oledki selline tore känd seal. Nii et üks samm harjustehnoloogkooli aitas kindlasti. Võibolla on IT-juht, kes natukene rohkem suudab rääkida. Tihti aitab ka sellest, et naaberklassis on mingi ahva õpetaja, kes jagab teile, mida nad teevad tunnis. Ja siis sa ka innustud ja proovid ka sarnast teha või midagi uut teha. Ehk siis ei tasu nagu murta sellega üle, et meil ei ole haridustehnoloogi, meil ei ole see RX raha, vaid vaadake just, et mis teie ümber toimub. Maailma kõige suurem probleem on see, et innovatsioon ei nakka klassis klassi. Ja kõige suurem probleem ka teistel maadel on, et oma kooli pädevad õpetajad on kuulsad kuskil teises koolis. Et nad on nagu kuulsad maailmalt, kasutavad e-twinningud ja kõik asju, oma koolis teha mitte keegi, et nad seda teevad. Noh, ma ei tea, mina võtlesin alguses nagu eestlase värk, et kui sa nagu midagi head teed, siis teine ütleb, et sa teed midagi jama kindlasti.
aga mujal maailmas toimub ka. Et mul on see tunne, et see on õpetajale omane, et kui ma lasen kedagi oma õpetamise sisse, siis ma nagu annan ära midagi või mulle midagi vähemaks või kõik saavad teada, ma ei teegi tööd või ma ei kujuta ette, mis seal taga on. Aga need, kes nüüd on juba avanud ennast maailmale, nemad on ammu aru saanud, et kui ma avan ennast, siis kõik teised ideed tulevad ka minu juurde. Ja mina õpin nii palju ja minul on elu palju toredam. Ja mõtle, kui keegi elabki sulle sinu tööle kaasa ja ütleb, et sa teed head tööd, aga ta saab ainult siis öelda, kui ta teab, mida sa teed. Eks siis alles oli just aasta õpetajate kaala. Need õpetajad, kes seal said tunnustuse, nemad on juba avanud oma uksed teistele ja neid saabki kiita. Aga need, kes ei ole avanud, need ei saa ju kiita. Me ei tea, võibolla teete täid asju, aga me lihtsalt ei tea. Aga see nüüd ei puuduta toetussüsteemi. Ise pead karjuma, siis aidatakse. Kui ei karju, mitte keegi ei tule. Nüüd on uus huvitav mure. Kogukond, õpetajad tahavad, kool tahab, kõik tahavad, aga nüüd ütleb lapsevanem. Minule ei meeldi, et te kasutate Googlit. See on privaatsuse rikkumine. Nii, ei saa. Meile ei meeldi, et 1. septembri aktus oli Facebookis laivis. Kas te küsisite kõikidel kooliõpilastelt ja kõikidel külalistelt kirjaliku loa? Ja siis sa mõtled, et mis ma nüüd teen. Et kas on nagu valimispropaganda, mille pärast inimesed on aktiveerunud ja kooli aastama hakanud, või on nagu päriselt ka mure. Aga noh, selline üks inimene rikub ära 960 õpilasele nagu kogu selle elamuse ja nendele vanematele loomulikult, keda on veel 3000 lisaks. Ehk siis, noh, ma ei arvan, et see ei ole aus. Eks siis, aga mida siis selle kogukonnaga teha, kes ei toeta? Nad ei toeta, sest nad ei saa aru. Kutsuge nad oma kooli, kutsuge nad ainetundidesse, las lapsed ise räägivad. Ja kui te teete sellised avatud uste päevi, te arutate nad asju, te võtate sisse ka selle kriitika ja me arutamegi, kuidas siis lahendusi leida sellele kriitikale. Ja siis asjad hakkavad paremaks minema. Pelgulinnas täpselt samamoodi ei läinud need digialguse sammud üldsegi ilusasti. Meie mõtlesime, et paneme nutitelefonid, vaatame, mängime, lõpilalt õpetajad ütlesid ka, nagu, et mängime, no laps läks koju, mängime. Ja siis me saimegi teada, et lapsevanem olid kogu aeg juuksed püsti selle peale. Nende nägemus oli see, et me igapäev kasutame igas tunnis, lastel enam raamatuid ei ole, kirjutamist ei toimu enam. Eks siis lapsevanemad maalis endas väga suure kolli ninaette. Tegelikult me kasutasime ju kord nädalas ainult. Kasutasime seal erineva teetestide tegemisi, videote tegemisi. Me ei mänginud, selles mõttes. Need appid on küll mängulikud väikestel lastel, aga me ju tegelikult ei mänginud. Ja kui me saime aru ühe uuringu käigus, milles probleem on, siis me hakkasime kommunikeerima ennast paremini. Ja pärast seda on meil lapsevanemad tulnud taha nii mõkkile, kujundule hindamisele kui kõigile muudele asjadele. Lihtsalt on kommunikatsiooni probleem, mille pärast kogukond üldiselt ei toeta. Seal ei ole muud taga. Suurem mure on tegelikult see, et kõike, mida me teeme, kas sellest on mingi kasu. Esimene küsimus, et kas on kasu, kuidas ma seda nagu tõendan, mis materjalidega, sest me ise teame, et õpijõhin on üles läinud, me oleme avatud maailma, me saame igasugust informatsiooni. No aga kas PISA testis ikkagi läheb paremaks? Ma küsiks, et kuhu meil Eesti PISA testiga minna on? Me oleme juba seal üleval. Meil on ainult allapoole varsti minna. Noh, elu ju näitab, et kui sa oled üleval, siis ikka keegi teine tahab ju ka saada ülesse. Aga põhimõtteliselt jah, et kas meil on siis nagu olla rahulolematu? Kas need riigieksamide taseme tööd, mis sa praegu digitaalselt teakse, kas need üldse mõõdavad mingisugust digiasja? Kas nad mõõdavad ka seda, mida me tegelikult peame õppima tänapäeval? Et need küsimused on ka küsimused, väga olulised küsimused. Et meil on asju mõtet teha ikka ainult sellepärast, kui neil kasu on. Ja kui mul õpitulemused langevad, mis varatanud digiga võib juhtuda, et langevad, aga tõusevad teised oskused ja teisi oskused ei mõõdeta, siis on väga kerge öelda, et digi on paha, digi oli kasutu ja selle nagu ressursi, mida me sinna pannud oleme, need kõik need aastad õpetajate koolitamist on mõtetud olnud. Nüüd me peame mõtlema need mõõdikud ka välja, et kuidas siis seda kõike mõõta, et me saaksime öelda, et see, mida me teeme, on tegelikult olnud väga õige tee. Ja siit me vaatame ülikoolid otsa, et kes ka täna natuke siin esinevad, nii et ma ootan, et neil on aga äkki midagi meile öelda. Ja nagu ma alustasin, kas see on nagu upgrade või see on transformatsioon,
et kas see on ainuke muutus, mis tänast kooli ees ootab, kas digi on üldse mingisugune selline eesmärgistatud asi, või me peame ikkagi rääkima rohkem muutunud õpikäsitlusest, või me peame rohkem rääkima üldse, kuhu see ühiskond liigub ja kuidas meie saame seda arengut siis toetada. Ehk siis lootusest tänasest Eesti koolis jääb midagi paigale, ma arvan, on kõigil juba kadunud, sest iga kahe aastat on toimub mingisugune muutus, midagi on vaja teisiti teha, et ainuke kindel asi on see, et asjad muutuvad. Aga jah, et kas meie kultuur ka muutub, kas see läheb kaasa sellega või me seisame katlased seal keset ja ütleme, et mina ei seisan paigal. Ja siin ma kutsuks üles teid osalema ühes toredas challenge'is, see on noorte hulgas väga pop. Et nüüd tänasest järgmised 30 päeva leidke palun iga üks äpp ja antke sellest kuskil mingis kanalis teada. E-mail, sõpradele, Facebookis, kus iganes kanalist olete, rääkige see äpp, mida te leidsite, mis temaga teha saab, kas sellest oli kasu. Või te leidsite äppi, mis oli mõtetu. Siis ütlete, et see äpp on mõtetu, ärge seda kasutage. See on ka okei. Et oluline on see, et iga üks saaks ühe äppi, iga päev. Ja kujutad, et meid on siin, ütleme, 100 tükki. No, mitu äppi saame juba. No, mõned on korduvad ka, eks ole. Me saame hunniku hariduslik äppe. Ja loomulikult kindlasti neid Eesti äppe võis ka rääkida. Sest et, noh, inglise keel on, jah, tore on. Aga võib-olla on venekeelse äppe, äkki on saksakeelse äppe. Meil on ka sellised asju. Et mina arvan, et see muudab veel rohkem maailma. Nii, aga hääletuse tulemused. Olete kõik saanud, viimased hääletavad veel. Vaatame. Nii, tutkit ma siin nüüd saan. Mina olen selle iireajastu inimene veel. Noh, näed, tahan kopeerida. Ctrl C. Meil on mingi brauser, ma loodan, internet on olemas. Muidu on küll tõesti see lugu, et koolijuhti õpetajad lahkuvad koolist, kui internet ei ole. Ei saa midagi teha seal. Nii, mis me siis teada saame siit? Nii, 30% ütlevad, et paljud õpetajad on tehnoloogia kasutuse vastu. Ja ehk siis järgmised suured sammud Eesti riigis peaks tegelema ikkagi õpetajatega. Nii, mis on 25%? Pole tõendid, et digipöördest on kasu, jah? Et sellega tuleb ka nüüd tegeleda ülikoolide tasemel, ma arvan. Nii, 17 tehnika on ebaldusaldusväärne. Ja probleem jääbki arvatavasti, sest ta on seotud elektriga, elektriga läheb, siis on kõik läbi niguni. Nii, ja siis on meil vahendite puudumine. Et see, need on siis kõige kõvemad probleemid, millega siis teadlased võiks siis nüüd hakata rohkem edasi tegelema, et kuidas need asju saaks lahendada. Nii, loodame, et täna me saame siit ka mõningaid mõtteid, et mis siis, kuidas siis lahendada neid. Ja kuidas on mõned asutused seda lahendanud. Võt, siuke tõde. Eelmine kord, kui ma rääksin, siis peaaegu kõik oleks nutma hakanud. No, nüüd on jälle elu läbi, kõik on olvasti. Ei, tegelikult me keskendusime täna probleemidele, nüüd tuleks lahendustele keskenduda. Ja kuidas me saaks lahendada? Kas on kellegil mõni mõte? Vaatate, et teised teile ütlevad. Et see on jah, siuke asi, et võised võiks ära teha, siis ma siis naudin, eks ole. Nii, aga ma võtaks küsimusi äkki. Et harukordne võimalus niimoodi otse pommitada. Mina hakkan täna pommitama kõiki teisi, teie ka ma loodan, raskete küsimustega. Nii, aga pani mõtlema tegelikult, et meil ise tunneme, et meil on nagu ühepoolt nagu hästi palju võidetud. Meil on Pelgulinna gümnaasiumis minu arust on mingisugune üle 100 tahvelarvut ja üle 100 läpaka lastele ja no, õpetajatele ka, et seda tehnikat on jube palju. Aga nüüd ma mõtlen, et kui palju siis nagu on muutunud õpetajate töös, kas nad siis teevad pilves kõiki asju ja kas nad siis teevad seal erinevad rühmatöösid ja muutunud õpikäsitlust. Et see samm on ikka läheb aeglasemalt. Jah, nii, üks küsimus tuli juba.
Tere, Birgi. Minu küsimus on selline, et tuli välja samamoodi, et kõige suurem probleem on, et õpetajad on tehnoloogia kasutuse vastu. Kindlasti oled sa enda koolis selle olukorraga kokku puutunud. Et mis on sellised head nipid, mida sa oled kasutanud, et sellest olukorrast üle saada? Tegelikult, kui me tegime haridusministeeriumiga kuskil aasta tagasi ühe väikse uuringu, et kas õpetajad on tehnoloogia vastu ja selle sammu vastu üldse Eestis, siis selgus, et tegelikult ei ole, et 82% on täiesti on board ja teised olid nagu kahe vahel veel selles mõttes. Aga meie koolis oleme siis öelnud niimoodi, et ela ise, lase ka teistel elada. Et ehk siis, kui keegi teeb ja tahab teha, siis ära tõmba tema motivatsiooni alla. Ja kui sa ise ei taha, siis me ei käi ütlemas sulle ka kogu aeg, et sa oled nõme, et sa ei ole teinud. Me lihtsalt pakume sulle võimalusi ja siis sa lihtsalt näed, et need inimesed, kes siis teevad, nad saavad nagu, nad on õnnelikumad kuidagi. Nad jagavad oma vahel asju ja nad rõõmustavad ja nad kindlasti kurvastavad rohkem, motivatsioonid on rohkem sedamoodi ja siis saad nagu osa sellest saada. Aga kuidas me sinna jõudsime, oli siis see, et alguses me tegime 15 minuti koolitusi, et osadel koolidel on ka see tee ilusti olnud, et aasta aega saad teha, järgmine aasta keegi vitsi, eks ole. Et esimene aasta toimib see. Siis me oleme võtnud Hitsaga hästi palju koostöös pikki koolitusi, et 16 tundi, aga see on õudselt sihuke ajamahukas, et sa ikkagi paned kas või 2 kuud sinna alla, et iga 2 nädala on tagant teha 4 tundi, et see on päris raske. Aga meil mingid seltskond sai sellega hakkama. Ja siis nemad nüüd teevad lihtsamaid koolitusi oma kolleegidele. Ja siis me oleme nüüd läinud sellise tunniaja koolitustele. Ja kõige suuremad, siuksed raskemad trikid on tegelikult olnud meil e-kooliga. Et kõik muud asjad, kui me hakkame kasutama, et jagame sulle Google'i linki välja, sa täidad ära. Sul ei ole vahet, kas sa oled arvutis või pilves või kus sa oled. Aga kui e-kool midagi nupuga muudab või midagi teeb, siis on nagu siuke draama lahti, et elu on läbi, enam ei leia midagi ülesse. Et nad ise on ka samamoodi öelnud, et muutsin nuppu asukohta 5 sentimeetrit ja noh, pärast seda nagu ei ole võimalik asja kasutada. Ja siis oli see trikk, et kuna alati need muutused on septembrikuus ja IT-juhil pole septembrikuus aega, siis ma ütlen, et me teeme koolituse näiteks 10. oktoobril, aga enne seda püüdke hakkama saada. Siis kui koolitus hakkab lähenema, siis... Noh, siis ütleme ka, et noh, kui sa ei oska üldse, noh, ära siis tee, aga noh, vaata, 10. on päris pikka aega, et sa ei taha nagu järgi teha asju. Ja siis, kui koolis kätte jõuab, siis ma palun nendel inimestel, kes on need asjad ära omandanud, ise rääkida, et mis nad siis kogesid ja mis nad siis leiutasid. Ja siis nagu see toimib. Ehk siis lükkame selle koolituse nii palju edasi, et inimene läheb ja otsib selle asja ise lihtsalt ülesse. Siis me oleme kasutanud üheleeglusei juhendeid koos piltidega, et anname mingi juppi kätte, siis ta saab sealt ise edasi tegutseda. E-kooli juhendid on selles mõttes väga tänuväärsed olnud, mis me veel oleme teinud. Suunan teise kolleegi juurde ja tema on rohkem ekspert. Eks me oleme annud koolis kõik sellised asjad pädevate õpetajate kätte, kes saavad oma tööd nagu rääkida, et mina teen nagu väga vähe koolitusi. Meil on minu kooli õpetajad siin ka, nii et nad võivad seda siis kinnitada, et palju ma teid aitan. No ei aita ju väga. Et iga inimene on saanud õnge ja siis alguses olen ukse juures ja varst on uksest väljas ja rohkem tagasi taha tulla ja... Et upu või uju on ka tihti. Ka selle mõkkiga on ju upu ja uju tegelikult, et visatakse sisse, öeldakse, et peab teisiti tegema, kuidas ta ei keegi ütle, onne. Ise pead otsima aerud, onne. Ise vaatab, mis paua juppib seal oled, onne. Kas kukud alla või kuku. Kui ära upud, siis keegi paneb tähele, siis kõik on ise taas, eks ole. Noh, see koolielu ongi selline, mul on tunne. Üks õpilastel samamoodi, jah. Kogu aeg, iga päev kogu aeg jama käib. Üks õpetaja tahab ühte moodi, siis teine mõtleb teist moodi. Aga noh, lõpuks me oleme tugevad täiskasvanud, kes seisavad enda eest ja meil on mingid omad visioonid ja nii see elu läheb. Nii, veel küsimusi. Kiusame meie kui Anni Vatvaga ja eestringist. Siin, ees on. Teid sa eespingis, jah. Tule. Ja ma palun siis meie kooli õpetajal küsimus ette valmistada. Järgmiselt sina. Te ütlesite, et teil on palju... tahvele arvutid ja selle arvutid. Kuidas teil toimib wifi võrk? Alvasti. Selles mõttes, et kui me võrdleme teiste koolidega, siis toimib päris hästi. 60-80% õpilasi saavad sisse.
Meil pani wifi võrgu üles, tegi parima, mis selle summa eest oli võimalik teha. Vahetasime välja kõik muud seadmed, kõik on nagu selles mõttes hästi. Aga reaalsus on see, et igas klassiruumis peab olema oma seade, selles mõttes see wifi purk. Meil on iga kahe klassiruumi peale ja sellepärast ta nagu ei kata ära, sest et õpilasin liiga palju. Ja ma sain aru ka sellisest toredast asjast, et kui sa paned Telia võrgu, mis on Telia, ühesõnaga, kui sa paned 5G võrgu ja paned 2,4 korraga karjuma ja siis on oma mobiilsed netid seal, siis noh, ongi sellised augud. Ehk siis niimoodi nagu ei saa. Et see segab ka ise ära. Et ideaalne lahendus meil siin Itsa varsti paneb kõikidele koolidele ju seda toreda võrkulesse. Tuleb 5G lahendus, vanad seadmed ei tööta. Kasutate seda, mis on väga hea. Küsite rohkem raha juurde selleks. Ja. Nii, ma näen, et minu aeg on ka otsa saamas, nii et ma siis tänan teid, soovin teile siis kena päeva ja meil siis järgmisena tuleb ka väga põnev esineja.